Okliznit će se, nemoj, pašćeš od ozgo, sad ćeš se razbiti. Umija? Ajde, ja te snimam, tako se klizneš, ideš na YouTube. Bićeš glavna onda. Dobre sti čizme, dok ne klizi. Ali nemojte se gore džabije penjat kad vam treba ići. Ajmo dalje. Okolo idite tamo to. Okolo idite. Jesi li ovo vam slikala? Jesi li slikala vamo? Viš ovo je kakvi su ovi blokova. A šta je zanimljivo, nije isti materijal. I znaš šta je interesantno, isto da se onda odneto i pravo kamijenje i neku vezivnu tu masu, pravo blokove i onda ih donačuje. Ja. Isto u današnje vrijeme beton. Onda kad kontaš, od čega ovdje handovi manji kamen od kijeta. Ali čime ga ovako uvijezalo. Ali oni tamo su blokovi glatki i nemaju ovi sitni kamenčića po sebi. A ovi ovdje imaju. Kako je ga ovako uvijezalo, stano je u vezivni od kijevom. Isto da je niti je beton, niti asfalt, ali moramo uvijezati u kamenju. Znači, priroda se ono nije. Ajmo dalje. Nije to niko donio i bacio. Aha. Još ti blokovi od tamo idu skroz do ovdje. Vidi ovo je sad koji su. Aj. Evo ovo je kad vidiš kolika je površina. Pa vjerujem da su bile ne stepence kao i tamo u Egiptu, samo što su one od zemlje poranale se. Ja sam nekom nije u interesu da ovo sve priznao i to je to. Jer je čitava ova strana ide tamo ono, isti su blokovi. Ovdje išta ima tamo. Čekaj da snimim ovdje. Ima i tu neke stijene. Ima neke odvodnje. Oni stavili da mogu otkupovati im jesmice. Možemo se igrati. Može, ovo je prava stvar. Čekaj nek se vidi ovaj ugao koliki je. Poravnaj ga sa horizontom. Pa to je hoće, to je hoće. Evo ovako ti to.
Nije ni malo. Slobodno hoda. Vidi ovo, odozdo ide jedan materijal, pa gore sad malo ovo kao glatko. Isto je da je nabacilo drugi sloj. Vidiš? Tu meni izgleda isto. Niš ovdje Tu kako je je. neka glina zaglađena, nešto tako. Vidiš sad ovom dalje. Neki finish, ali ozbiljno. Ovo je klizao. Nije. Ima takav tu zvuk, sve da zgora. I on gore ulaziš. U šta, kod faraona, jel? Jo. Aj sad ćemo na Sve po kafu. salamima. Sad ćemo mi na kafu jedno. Tam kari, ono ne tebi bitna mola. Ovo imaju stepence, pa su zlati. Pa imaju stepence, ali eto. Nešto bi se ne hoda stepence. Ali ako se razbijemo, onda će mi se hodat. Neki karak mi se okrizni. Bježi vam. Neću. Neka. Sigurnije ti ovo. Evo se ulaz, jedno. Kakav ulaz, pa on traži ulaze. Od čija ulaz što si ti govorio, to je ta namjesica. Ma ja, ono drugo. Ovo sam ponadal da je ulaz. Ako se vidite, vidite. Ima na vrhu gore. Šta imam silast? Pukotna je ovdje, ona dole nećeš. Dobro snaći ti. Ajde pod potaka bilo, pa zato je pukotna. Gdje je bio potok? Idemo dalje. Tam je vrh onoga. Ajde još gore.